Shvngbe kaq svng pàmvrá dini gvray mòngkà cv̄nshìlv́m rvtø̀ taqkèní jø̀mcìrì kaq svng shá dvzv́r mvyǿnge. Shvgupshú lèga 12 tut 13 ciq yv́ng ètá bǿà kàrì shvngbe ang dvtø̀m nø yalòng íe. Gvray kaq svre nà pǿò nø ang dèkv́m kàrì cv̄n dèdøngò. Yalòng nø cv́ngzàcè írì rà we bv̀nlì íe. Filipit lèga 4 tut 13 ciq yv́ng ngà svng shatnønggùn dèkv́m pè ang taqkèní ngàí pà gø wá dv́ngòe. Esaya lèga 40 tut 31 ciq yv́ng inìgø Yehowa svng vlø̀mshì nø cv̄nò rì í nø nònggùn angshv́r vshv́rshì lú lúnòe. Wekvt angmaqí nø lv̀ngdø̀ng mèrì dø cherì vlv̄l lúng nò nø angmaq pàlv̄ng nìgø mvjùllv́m màvl lúng, tvrà di nìgø vnilv́m màvl lúng. Dini gvray mòngkà tá lún nì we shvngbe kaq svng gvray í laq èmv́nnøng.